Iri vidéo hinzanta, manti ni ga lasaabu no nooro kaŋ ni go ga wi, wala nooro kaŋ ni go ga daŋ, nooro go ga ba, da ni ga faham nooro si ga ba. Ba i ne million no i ga ni zo cawandi nda, da ni gonda no. Da ni sinda ma ŋwaari Irkoy ma kande dogonay. Zama ma bay fa, ba ni koyra no kocciya go, lasaabu alcirkaaray nooru, cirgosay nooru, hawray nooru, lasaabu i daŋ care ra jiiro marje no a ga te. Lasaabu i daŋ care ra jiiro marje kaŋ no a ga te. Yaadin ga alfagey kaŋ go ga arzey cawandi din, war ma hawgay d'ey. War ma hawgay d'ey, war m'i beerandi. War m'i huna banando kubandi ka no i se. War zankey, i go k'i cawandi. War wandey, i go k'i cawandi. War izey, i go k'i cawandi. War ma hawgay da alfagey diyaŋ. Boro kaŋ go ga ni cawandi, ma du ka Irkoy bay. Mate no ni ga te ka Irkoy gana nda? Mate no ni ga te ka hallasi anduɲɲa simbar lahara? Boro dumo, marje kulu kaŋ no ni si hin ka bana. Lasaabu fa mate kaŋ zankey hunkuna, alhamdulillahi. Qur'aana cawyaŋo. Boro fooyaŋ go no kaŋ te jiiri marje marje, hay kulu no i mana bay Alqur'aana ra. Hay kulu no i mana bay. Amma baabey kookari, baabey n'i daŋ cawyaŋ, bumbey goy, bumbey durguti, amma waati din ganda hunkuna i manti afo. Hunkuna ga di kocciya go zanka, a ga faham nda jingar, a ga faham nda meehaw, a ga faham nda alsilaamataray ciitey kulu care banda no alfagey go k'i daŋ i se. Dogo no a go ga te mo. Almiyaala alfagey dumo, manti kala iri ma ŋwaaray Irkoy m'i bana. Manti kala iri ma ŋwaaray Irkoy ma kond'ey jina. Manti kala iri ma ŋwaaray Irkoy m'i no aloomar kuuku. Alfagey wo, araŋ ma hawgay d'ey. War ma si kayna, war ma si dokkoray. Alfagey kaŋ go ga war wandey cawandi, i go ga war izey cawandi, i go ga war faamiyey cawandi, i go ga war bumbey cawandi. Alfagey wo, war hima no, ba manti hando bu no, war ma kay i bande, war ma di i se, kaŋ ga naŋ i ma al'umma cawandi. Kaŋ ga naŋ mate i ma al'umma cawandi. Wo-ne se no, da boro na ni izo daŋ alfaga henno do, alfaga kaŋ gonda tawhiid, alfaga kaŋ gonda sunna, alfaga kaŋ gonda Irkoy humburkumay, alfaga kaŋ gonda Irkoy bayray, to, a ga ni zo tarbiyya wo-din boŋ no. Ma si a daŋ anduɲɲa izey do. Ma bay man no ni go ga ni huna izo daŋ. Ifo se? Suba ma te ni se nafa. Manti i ma ne filaana cawko no bo. Manti duudu ni baayaŋ da moso nga saala si nafa. Hala day manti faraaji no bora ga karu nda wo ke. Hawray wo ka suuru hawray no. Mate kulu kaŋ doosa, duusa ga hoy ka ba d'a. Wo-ne se no iri ma kookari iri izey din. Iri m'i daŋ alfaga kaŋ iri bumbey ga bay kaŋ a g'i cawandi tawhiid, a g'i cawandi sunna, a g'i cawandi manhaji hanna, a g'i cawandi sahaabey baakasinay. Manti alfaga kaŋ g'i cabe anduɲɲa, manti alfaga kaŋ g'i sara, manti alfaga kaŋ ga tarbiyya sara, ma hawgay ni huna izo din ga caada. Wo-din se ize, boro huna gaahamo ga no a fun. Boro ize, boro ga no a fun. Da a te nafa, boro day no ni te nafa. Da a te furkunu hinne wane no, da a te boro nafante bora kulu wane no. To, wo-ne se no ma kookari ka ni zo din tarbiyya alsilaamataray wana boŋ. Iri ga ka iri vidéo taacanta boŋ.